Conversational, serial, and oral Latin course. Step 15. Book. Liber. Masculini generis. Book. Liber. Masculini generis. Book. Acted on by a verb. Librum. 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 Books. Libri. Libri. Books. Libri. Exercitatio linguae latinae. Habesne pennam meam. Itast domine pennam tuam habeo. Habesne pennam meam. Itast domine pennam tuam habeo. Habesne pennam meam. Habeo. Habesne pennam meam. Habeo. Est ne tibi penna mea? Itast domine, est mihi penna tua. Est ne tibi penna mea? Itast domine, est mihi penna tua. Est ne tibi penna? Est. Est ne tibi penna? Est. Habesne librum meum. Itast domine, librum tuum habeo. Habesne librum meum. Itast domine, librum tuum habeo. Est ne tibi liber meus. Itast domine, est mihi liber tuus. Est ne tibi liber meus. Itast domine, est mihi liber tuus. Habesne taeniam meam. Itast domine, taeniam tuam habeo. Habesne taeniam meam. Itast domine, taeniam tuam habeo. Est ne tibi taenia mea. Itast domine, est mihi taenia tua. Est ne tibi taenia mea. Itast domine, est mihi taenia tua.